Yah. I wagi daɣ aserdun-ik? Acḥal ayagi yettaɣ ɣur-k userdun-agi? 20 sna. 10 snin? 20. 20, Allah ibarek. 20 sna ayagi yettaɣ ɣur-k. Iḥemmel-ik, tḥemmleḍ-t, innum-ik? Innum-iyi. Aberrani, xaṭi. Ahat am lmalayek. Ur yettɛebbiḍ, ur yettkerric, ur... Walu. Aberrani ur yezmir ara ad t-yeṭṭef akk. Aberrani xaṭi. Yettagad-ik. Ad d-tuɣaleḍ deg lmelk, ini tberruḍ-as, ini tawiḍ ad yeglilez, ad yekk cwiṭ. Ilaq ad tbeddeḍ, ma tesɛiḍ lmal, ilaq ad tbeddeḍ. Ilaq ad tmuddeḍ ad yekk. Ilaq ad tmuddeḍ ad yečč, ad yeɛlef. Wagi i ṭṭumubil-ik? Wagi i ṭṭumubil. Ṭṭumubil, déjà ɣur-neɣ dagi tikwal yili transport, tikwal ulac. Ama. Alors wagi, anda i tebɣiḍ truḥeḍ, ur tettraǧuḍ deg yiwen. Ad tekkreḍ ṣṣbeḥ ad truḥeḍ ar ccɣel-ik. Truḥeḍ ar Kagalma deg Induz, ar Yiɣil Ɛli, truḥ. Ttruḥuɣ, asmi qwiɣ, ttruḥuɣ, même ssawḍeɣ alma d Iɣil Tala, Imeḥfuḍen, Buḥemza, Tamuqra, Jedda Kagat Xlifa, ttruḥuɣ ar lǧiha-agi n Lemhir tani, ar lǧiha-agi n Tizi Lexmis, akkit. Ur teǧǧiḍ amṭiq? Ur ǧǧiɣ amṭiq. Iɣil Ɛli-agi deg Induz, d iger deg ufrag. D iger deg ufrag. Tawrirt tɛebla. Tawrirt tɛebla, tasda tawrirt. Mazal ar ass-a. Ruḥu ɣer tawrirt. Acḥal tettarraḍ lgelbat i userdun? Ttarraɣ-as rebɛa. Rebɛa lgelbat. Umbeɛd ma truḥeḍ seg ad iɛebbi trekbeḍ ara? Waw, imukan luḍa ad trekbeḍ. Ma d akessar, ur tezmireḍ ara ad trekbeḍ. Ma d luḍa ad trekbeḍ, d asawen ad trekbeḍ. Ma ar tzenzeḍ imar lemleḥ-ik ad d-tuɣaleḍ, ad trekbeḍ imar-nni mɛan. Ad truḥeḍ imar n ṣṣraḥa. D aterras. Ak innum-ik userdun-ik, tennumḍ-as. Yenna-k memnuɛ i tissit. Tettagmem-d ar tura, tettagmem-d? Leqdic kan deg uxxam. I leqdic. Llant tliwa dagi teddunt? Tiliwa teddunt? Anita? Dagi ɣur-wen. Qqurent. Ulac. Ɣur-neɣ yiwet ala qqaren-as Tala Tugrat teqqur. Ɣur-neɣ taɛwint-agi tani teqqur, atan iwsawen-ihin. Maca ɣas nekkni, deg Belɛeggal tani kif kif am nekkni, kif kif. Semlal, yella yeskef, Belɛeggal, tixedmet tliwa, ur ssineɣ ara din akken. Mačči d lawan, ur ẓriɣ amek i d-yettmuddu Rebbi cwiṭ-agi n iɛeqqayen n uzemmur. Zik llan waman teddun, iɣeẓrawen. Zik ẓriɣ, nettɛedday syagi, ma ur tesriseḍ ara deg mois de décembre, ma ur tesriseḍ ara idɣaɣen, tgeffiɛen ubrid. Tgeffiɛen waman, ideflawen, iɣeẓran sduduyen. Tura, tasist, ass-n d targa-nni n tebḥirt. Atan teẓriḍ, tettɛedday. Melmi tkumasim tafellaḥt a ɛemmi Meqqran? Tura ma mti yeḥma lḥal, la fin mai. Am ulac juin. Mulac lehwa. Ma tella lehwa. Alma d septembre i tḥebsem, neɣ? Walakin ussan-agi tura tetteffɣeḍ-as lemleḥ ar tudrin. Septembre, llan tikwal deg lǧafaf-agi ijebbed alma d la fin septembre, octobre, wellah ar slaḥ cwiya. Anef-as tura, même ti llan waman, ḥebbes deg septembre. Mbeɛd ma tekker ṣṣbeḥ, ad truḥeḍ ar tudrin, ad tawiḍ lemleḥ. Tettṣubbuḍ ɣer tmellaḥt neɣ tettawiḍ-t-id d axxam kan? Nettawi-t-id ɣer uxxam. Même ti neffeɣ akkin ɣer tmurt-inna tɛayden, nettɛebbi kan sina. Texxamt-nni kan truḥeḍ sina. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad k-ibarek Rebbi a ɛemmi Meqqran. Anɛam. Tura i d-tennejmaɛeḍ deg lmelk. Tura i d-nnejmaɛeɣ. Tleqḍeḍ azemmur neɣ d acu? Azemmur muddeɣ-t i mmi, nekk ur zmireɣ ara aseggas-agi. Wallah ma zemreɣ. Tewwiḍ-d kra, aḍar-iw. Aḍar-iw. Ur zmireɣ ara. Allah ibarek, imdanen am kunwi, ur ten-tehlakeḍ ara, ur tesɛiḍ ara kra n tension bɛid, neɣ? Ur sɛiɣ ara la tension ni sskeṛ. Ɣur-k mta di dam akka deg ubeḥri, ma tura uɣeɣ-tent deg uḍar-iw. Acu i tḥemmleḍ akk ad teččeḍ? Acu i ḥemmleɣ? Nḥemmel ayen yellan, nḥemmel-it. Aɣrum, ilaq, lxebz-agi ur t-ḥemmleɣ ara, ḥemmleɣ aɣrum. Aɣrum. Seksu, a sidi. Leḥwayeǧ-agi tura nettu deg tḥuna xaṭi. Acu tḥuna-agi tura, tikwal, tikwal kan ini. Seksu lxeḍra kan. Yawet, lgazuz ur tesseɣ ara, yemneɛ-iyi. Ɣur-i la prostate, yemneɛ-iyi ɛedlan, yenna-k ɣur-k tesmem ifelfel, lqahwa, ččina. Akk, akk. Wigi xaṭi. Wigi xaṭi. Ma k-d-iniɣ sɛiɣ lehlak nniḍen, ulac, ɣur-i la prostate-agi, cwiya. Yeɛni, labas, ufiɣ ddwa wi d-yettmuddu. Ad k-ibarek Rebbi a Meqqran, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt tameqqrant. Mazal ad d-tɣawel ar tmellaḥt, ad nexdem lfilm dinna deg tmellaḥt. Ncallah, ncallah, ya. Ṣaḥit a Meqqran. Ncallah.